Ferapontyevka küüyündä seçim bürosu açıldı saat 7-dä. Plana görä, nicä urguladı seçim bürosunun başı Alöna Şevçenko, seçimnär geçerlär uslu, yanlışlıklar yok ya da kavga durumnarı. Всё по плану, утверждённому Центральной избирательной комиссией. Внештатных ситуаций у нас нет. Seçim prosesi geçer plana görä, angısı koyuldu Merkez seçim komissiyasından. Türlü kavga durumnarı yoktu, hepsi gider ii. İnsannar gelerlär, yapêrlar kendi hakını. Bizdä küüdä taa çok yaşêêr insannar büük yaşta, onnar taa çoyu gelerlär vermää kendi seslerini, 50 yaşından yukarı. Ama var gençlär dä, angıları kaldılar küüdä, aktiv gelerlär seçim bürosuna. Bizdä her kerä çok insan çıkêr, angıları yaşêêrlar küüdä. В селе. Onun laflarına görä, büün 20 kişidän zeedä verdilär danışmalarını kullanmaa deyni mobil urnasını, hem büün geleceklär seçimnerä o insannar, kimin doğum günneri hem kim ilk kerä pay alêr seçimnerdä. 26 заявлений на мобильную урну. До 2 часов ещё будете принимать, да? Да, до 2. 26 insan verdi danışmalarını kullanmaa deyni mobil urnasını. Saat 2-yädän var taa vakıt, kabledecez danışmaları. Bizdä var insan, angısının büün doğum günü, bu kızçaaz, angısı gelecek vermää kendi sesini hem ilk kerä kullanacek kendi hakını seçmää deyni. Seçicilerin tarafından aalaşmak yoktu, hepsi geçer ii. Придут, девочка придёт голосовать, осуществить первый раз своё избирательное право. Kendi hakını seçmää deyni yaptı Gagauziya Halk Topluşunun başı Dmitriy Konstantinov, angısı urguladı, ani verdi sesini usluluk için devlettä, ki insannar yaşasınnar kaavi hem ilerleyän Moldovada. Bän seçtim usluluk için. Seçtim, ani biz yaşamaa bizim Moldova içindä dooru yolda. Seçtim, ani bizim Gagauziyamız, kaavi Gagauziyamız bir erdä Moldovaylan gitsin ileri dooru. Bän inanêrım, ani bizim hepsi insan bu günü seçecek dooru, ayıraceklar bizim öndercileri respublikadan, angıları düşünecek onnar için hem ileri, angıları bakaceklar, ani onnar kışlamayı geçirsinnär ilin, olsunnar avşamüstü imää yatınca. Biz sanêrız, ani bu именно bölä dä olacek. Ferapontyevka küüyün insannarı nışannadılar, ani büün verdilär kendi seslerini usluluk için Moldovada hem ii yaşamak için. Пенсия, чтобы была, и хорошо жили внуки, внучки. Я хочу, чтобы у нас народ немножко стал счастливей и понимал, что у него есть действительно будущее, действительно хорошее будущее, чтобы какие-то изменения были в лучшую сторону. За нейтралитет, за независимость. Сколько лет мы прожили в этой маленькой республике. Процветающую, независимую и нейтральную Молдову, которая будет думать о нас, о гражданах Молдовы. Вот за это я и голосую. Merkez seçim komissiyanın haberlerinä görä, Ferapontyevka küüyündä seçim bürosunda sayıya koyuldu 845 seçici.